ko ia lo Tonga ko ia tau tatari ko ia ke kulupu tau ke whamalo ia i pe kau sponsor o tau whiaui hange ko elite sponsor wa te whamalo ki pure anga Tonga pe moe pe foki ki pon ngau ko ia tang mamata ko Fiji Airways MBF Bank pe ki Real Tonga ko platinum sponsors whamalo ke TGCL Tonga ko Bank of South Pacific Ports Authority, Bevoki Tonga Power Limited, the People's Republic of China Embassy in Tonga. Bevoki Gold sponsors, Waste Authority Limited, Office Equipment, Tonga Water Limited, Little Italy, Sunshine Rental Cars, National Reserve Bank, Nishi Trading, the CCECC. Bevoki ki he silver sponsor ko Fexco Tonga Limited. Bevoki ki he Tonga Communications Corporation, Universal Clinic, mo KCT Ladies Wear, Bevoki Esco Motors, Tofa Ramsey Shipping, mo Vaitohi Enterprises. O ta pe famalo ki he popo mai ke ta wike Heilala Tonga Masani famalo ki he Rising Sun Travel and Tourist, where Nuku'alofa Resort, Low Mile Lodge, New City, go Siangana Travel, Tari Eva Inn, 5-Star Finance, Tonga Post Moimoi Fast Print, go Ian Jones, Tonga Fit, Bevoki ki Nuku'alofa Outrigger, Atilo Store, go New IT, Black Pearl, Friendly Island Hotel, Ole Resort, Wakaloa Resort, Olini Lodge, Goslow, Lehuni Waffle Bar, Bevoki ki Fresh Tree Design, JH Electrical Contractor and Services, Coca Enterprises, Pacific Energy, the Moe Kingdom Travel, Goya o de Famalo, Moe Loto Honga. Ko ia i lava ko ne ai kalapu kakai tangata ko Englani teu mai ai kalapu temata fokai a kuini ko ia wate famalo mo loto onga ki he fai kau ya tawake kia kau mai ko ni kau mai ko ni sasi Englani kalapu ko ne sasi Englani i e fini. Tonga fotutu e tamene ai use o longa ke kauhiwa pe ke nao mele o hila o ku plaki ki o longa o la me et pegana do longa o longa punga stesi no tu pen uri sot aloha lan pulu kawana lo ke ha pe na o kahoa leipua ko tau feo i foki i vea fini ko takai e ua ai o takai ua ki lava pe hiva ko na foki ate kau hiva kai kaka ke kau hiva ko i hono wa pe ko ne lavle lei ko i ai takai ua ki te tau kamata lewa ke takai hono wa whatonga ke pale ua ki panga tahafe ua panga i whiniau ni manoa tolu panga ni mangiau te tau loa pe ai ongo takai ai koe takai honoa panga ta fai pe ua koe whingau ni manoa pe atolu koe panga ni mangiau Kei fotu lupe foke mele ata mini. Bueno, na ukaka ke ka hiva.
Papo Padana Tonga Nang sote kong kiolunga kulan pulu Bekwai Kupesi dapat tomata kue sote me olunga kilan Begi kato Papo Papito Nanta kita kata otu kita tolu fa ko fotonga te tamini ulere taha koe whamalo atu whebe kaula tu babani taki mai he kau hiva koe nia e kalapu Inglani kau popo e na liu maile fotonga to toko fangfutupu toko fafa koe e hiva ni koe ni tau whea hui koe hiva toto ni koe upe o Pirinisi Uluwalo. Ladies and gentlemen, welcome to the string band singing competition. There are two categories they are competing on. First category, that is compulsory, the Ube of Prince Uluwalo or the lullaby of Prince Uluwalo. Magau iwa na tu o tu moi bia sea o le o sea para funa o tfa e tong pila no e stesi ka tamia kita e no o le o pensio Paula, tu ai e siri katamai, ki koho tau ala whai.
Malo ko e whika uraki i e tau whiauhi. Takai uraki ko ia, u pe o penisi oluwalu ko e kauhi waia ai kalapu. Kai tangata ko ia sa singani, whamalo atu ki he whaiwekau. Ba de whamalo Latu papani, pe ki a kaupou sione tui roto lava, ki a liu maile, ka moe whalau, pe poka William Fuko, William Whalau, pe ki e whaiwekau. Tui tawake, ua e whamalo moe pou mai ki e tau Wike Heilala Festival, Tonga Masani. Aia ko e whiauhi ko ia, o e whiapini, ko e whiauhi. Hiva Kakala ia, te tau hoka tu lewa i he taimini, ke kauhiva, kalapu te mata, whakaihoi whakai a koini, ko ia mou taurente mo hoka ki ai. Pea teu mai tu ko he taimini, ka pau kai ke te hao ha kauhiva, teu mai kalapu huola ngā i he lawa be hiva koini, ai kalapu te mata. Atua ke whamalo ki a moto koi hao mou lawa mai mei tua pure anga tau kau whataha. I he whameni mou ne mou lawa mai konfeni se saswe sirana tau taina tonga wai tari koe e ilo mai sini lea e whaiwekau pariseni e siasi whatataha koia. Nō sila wai tari whiawhia koe mohoa i he whawhini whatanga pete mo mauhatai whiawhia tau kau whataha koia i he siviwa koia o e pōni. Uro. Ko e te mata hapo ko e kau witi. Lo mai witi. Ko e uro pa ko e kuro. Pasasi mai, kalapu te mata me lo mai witi. Ko e kalapu ko ini, kahane kalapu nau pou mau mai pe, ki e whiauhi hiva ko ia, o e tau Heilala Festival, Tonga Masani, i e tau nau te kau mai. Wa te whamalo ki he taki whoko Simeone se whanaia. Kau hiwa nau lawa mai pe he Fiji Airways. Ia e whahinga hena me lau toka, me Nandi, Singa toka. Sula lo ke ha bebe voki ke nau kahoa maire. Whapo ito. No smile, te mata. Me lo marite.
Winaka na singi. Wamalo atu ki he klap te mata, whakai kuini. Pupu mai ki he tau Tonga Masani pe mo he tau Heilala. Wamalo atu ki sanita pe mo he kau hiva. Ko e tokolahi kona o e kau hiva koni mei lo mai viti te mata. Ko nau hao mei ki feitu i fisiko korovou. Wahinga mei namboro, ko wahinga mei korovou. Pai feitu tala ko ia fisi. Ka ua te whamalo. I he taimini, te tau hoatlewa ke kalapu holanga. Mei tonga tapu uluaki. Lama tu ai kalapu loma viti. Tau hokumani ke kalapu holanga na wak matia. Kita e ono moe e ukulele nima na tama ke anai. Te unga uripe ko ka etko e ke kalapu holanga na te unga mai mai pe ni ngai tau e oko no te mai ka mau ka i te ai ha ka hiwa no au te lava mai te mai ka la fofoanga ko ki mo tole te mo fasi e tau siwi wa ko e pini te ko ka ko e takai uluaki lava pe ko fofoanga te tau hokoka pe ai hoko ko e takai uluaki ai takai honoa. Ko ni ko na mau i olunga na te unga uribe tuku wataha ko whatanga etu ko na ko pule hiva Surya si Vivi No. Kuena upe suhila pe kuena kita e nima kama kulele kino na mau yolunga kama pualanga me kalmutua What
Pamalo anu ki e kalapu holanga ta kau e be kalapu holanga ngai kau hiva ko ia lau popo mau be ki e tau katonga ko ia Heilala tau ni mo Tonga Masani pamalo anu ki a suriasi bibili be ki kau ta peni petokai be ki a pesaliri to iano mo kau takata wa te pamalo ko ia i he taimini tau wau mai ki he kalapu fofoanga mei kolfou tonga tapu ua fofoanga ini hoko mai mei kolfou tonga tapu mau famalo ko ia whatonga me ko tau pare tau peo hui siwi wa koe poni ulu aki koe pangai ua fe ua pangata fe ni mangeau pea koe tolu koe pangata afe pe koki ki he pare ke kinau tolu koe ka kinau kau he ulu aki ua me tolu koe tau pangata afe ki a kinau tolu ia tatau pe ia pe moe klasiko no ua o ku tatau pe ai pare Laka mai ki mo ai fofoanga nau ki ta e wha ukulele e ua Malo lapu fofoanga ni tonga tapu uluaki maka e tu toko tonga tapu kadaki no te mauri tama loke la fofoanga microfoon
Malo koe whaosia i he tau takai uruaki. Koe kalapu fōwhanga me kolpou, o te whamalo kau e pe kalapu fōwhanga. Ai kau hiwa unau pōpou mau pe he tau siviwa, whamaka malaloi pe ki a tapueluelu maafu. Kau maafu ki amanaki helu, malo e pōpou, kau mai koe he tau pe auhi. Koi o tonga koi ki tai mbea e pika ua ki koe ni ki he tau iyo mou lava mai lewa ka koe ni luka taimi ke lava e ngawe koe kau whamau lava koe ia e tau takai ulua ki Valfitu poe ni maa me e hono whamanat kun Salote whea usiwi hiwa koe ngai kalapu Klapo fonga na modok me me ai mo formalon foki bot ngata ko mata tonga mo e flau e velwa na wale re kita wa vai ai ho ho ko ia o e wiki Heilala masani me tonga ni o fata wa le to ka motoro no ko to Famalo tu. Amana gitu itawa ke fai kau, amana gitu itawa ke malamu ando tanah laki baik. Latu baban malo. Koe kalape wha ku kamaga he pōni na tahataha kauresira ai ke whokini ke takai hono ua ko hiwa tutu uni koe mai moa ai te tau whokpe o kamata me kalapu kakai tangata Inglani o korofou kona te olueni kona te olunga i he tameni nga e tola henge ulaki i kone kona u aloha ke petameni na na toko whanga furuma whapok kau hiwa toko lai tahi a poni kone kuna ui olunga tupenu navy blue be
Malo So de tu pen kulei. malo lain lo tu inu wafe malo kau mai. Papa video now social hini no kato poki pe ki poi ko besi ko ye ta banto mo ta o so de mo kato so de lan hini hina ya. Ala madale le apita te bagaya tu. Trai ho no wa versi hiva wana ta hiva mai mo trap ko ya ai ka kai tangata England ni okrofo. Và bà lo tại vì cái là phụ ta đã có ai sẽ sinh là như mày có phụ vậy
mo e popo mai pa malo atu hoki ki a enkesi pe hoki a Tony Fifita kau ma hoki wili malo e lava mai wili kau e hiva pe hoki e lumaile koe ulaki kau hiva ni e tau takai hono wa koe hiva pe ha whainga mai moa kuin Salote ia ka koe mai moa e nai ane hiva ia tu e kalap tangata koe sia singlani koe ha nai ha tatau Patong e wau le ka mo tolu mo me he barfatu po ni ma me he holo fa mana kun Salote to da ko hiva tolo fe au ko ia o e poni pa mana to be de ma ko ko no fa ma pola ngai pol kala ko e wi heilala pe foki ki ngai o wa ko ia o e filita lo miss heilala ko mau ke fo malo e be foki pot no tak mo mata be mo fa lao e be va na wa le le ta ma we fa ta ta wa va he i he ni grupo hono wa ko kala te mata fa we ka e kuini me lo mai vit ko ia tau te wa tani ki e kalapu te mata vai fokai a kuini me a karaki kalapu langa te mai lava be ko ia ai kalapu te mata pe tau fau sia kai be ai kalapu fo anga mandui ko ongo kalasi lo pare tatau pe uluaki pangai wafe be ko e ua pangata fe ni bangiau tolu pangata hafe be ko e ngai kalapu ko kai ke nau kau i he uluaki wa tolu e o nau to vai nau tolu he pangai ta hafe Vinaka, uro viti, lo mai viti. Vinaka na lako mai na korowou. Kei o tabe ai whamalo ki he Palestini pule hiwa ia Simeone se whanaia Pōpō mai kai ke tau Heilala pe mo Tonga Masani to fa be me kile katai
Halo, malo, uro. Koe te mataya me ilo mai viti pea moe mai moia. Wiloa koe tawa ke. Aia koe tau takai ko ke hono wa koe fai dali ha pe kau iwa ha fai nga mai moa pe a tui pe ko kuini. Aia ke nau hiwa ki ai. Pea koe ia tau hokot ki ai lotonga hokot koe ki ai i e taimini. Tawa ke ia koe tahai ngai mai moa kuini halai walo mata aho. Pea te tau hoko atu lewa i he taimini ki e kalapu hulanga. Mei tonga tapu uluaki. Ladies and gentlemen, welcome once again to the string band singing competition. We have finished with round one, which was compulsory, any song composed by the late Queen Salote. And now we are in round two, which is optional. The choirs can sing to any song composed by kings and queens of Tonga. Tagaiwa, grupo na tolu, hulanga may koromotua. I tagai po ko ni ko fa nga mai mo be. Ai ko tava kene ta forong ki ai me klap te mata. Me lo mai viti ko hana ya ta tau me klap ka kai ta England ni me ko fo. Ko klap orang ani. Na betu longa. Fatong ati ko mo steel guitar. Ko guitar tolu. Uleu steel guitar ta. Mo bass guitar uhila. Tuko wataha. Nama ambil longa, kelapa longa. Tiga lagi mau, kau mau. Assim
Walau formal ke ben petokai mo tau nada be mo klapolanga bobo mai ki tau ka dong ai ko mai moi lave mari mai moi kun Salote wiki mai yang ngai foka ko ya ngai tungoi mo te pas wiki kai pe ke to la kai o na tangi mai le ai toa o halabuna tong ai ko siwe le pas wiki malo bito klapolanga teu atu ki tau kau hiva fa si ko ye boni fo nga mei tonga tapu ua Warfitu poni ma me hor komanat kun Salote mo fe au hiwa Kakala ngai kalapu takai wain ni hiwa tutuni ko hama mo be to be kalapu fo ngaku ko le atu ke ka tau mua ke tau paspasi o wiheni foki ki filemui o kune ke puke ai kalauni ko ya Miss Heilala o ku lau aho pe ne hanga fuakiatu ke taha kau pepine nau tu mai ke nau feau ko ya ke kalauni ko ya o Heilala kataki paspasi mai kalau lainnya fungani tau mei nu sila ha fewa mo monga one la pofuanga fe frausia e sihiwa ngai kalapu la se ua ko mo ube ko ia malo amana ke sikadaki hai na mai mo hono wa ko tu ni be ko pa ko mai mo ke pofuanga microphone
Maria Manaki. Vera Palenoa. Malo fuanga malo manaki. O ia koe lava lele ia e tau si viva ko ia ke veni to hea taimi ke kau whamau ke whamau popo e nau ngahi maka lava pea o ange ke adita pea uia tuai pea ola i he poni ko ia kuatu whamalo ke umuto mu lava mai tau kau whanaha ko ia i he e whiawhini. Ange ke lau koe anolo, koe kakatoi e kau hiwa e wha na utakiwa o sia koe me pango malpe koe alatamaki koe ke lau me kau hiwa e fitu i he poni ka koe taltari ni ka e kumako ngau koe e ka kumako maro te koe e koe kaja kumata kumata kula me wewa na wanga rei ngau kau sana hati mo fitu poni ma ke jau wai ma e au ke heilala i he daungi.
107.5. Moi ngau tak mamata mo pulau beba tonga. May hol ko man kung saan te. Tagdali kito doon ka pamao sa Hiva Kakala Moimoi. O di ka mamahin. Alabuna ukutak pasiwan fekalakiana. Kehiva na ko tuy mala. Evenuye hala tu Paula. Kei tapas yo ata pe halamuna hange kei tapas yo ata tuy mala. Inside and out. Alabuna ukutak pasiwan fekalakiana. Oe fola umaka. O kanunu ayepo uman sio agina. Oe deka Kakala. Puna siete trava que ona kita verde facano no Fakamu ai toque la botón que bota tala y lo tonu Nuku'alofa tuli tuli mai muangenao. Mari. Atol makero. Oh ya, sampai di Paula lagi. Si Tonga Malaya. Oke, Frank, op elkaar afgemouw. Die half van het kunt Salote. Tegen nou het taha.
Paula tu kia Junior Bevo kia kaua pe mo DJ malo mo ngai fasi io ngai fasi koia o veni ka koi ni kutawa o mai ni ke ola koia e tau feawi o ta be famalo koia ke kau famau taula male moto pe kia lupe ha mo la yu ka ma foki wa tau hui pe kia lauman petelo pe mo pop teila o te famalo ke ongo tita kia ke somisiale pe foki kia peni laka malo ngau la koia fe fini koia ola koia tau fe ko boni te ko ret pe kia motor ko ka wikuna me ha ke pe fa flang langi ke mo lulu pe i poni pe mo fa flang langi pe ko apong pongi leva o wai monu asmei mo kia motor te mo lu atu ki pengatak mamata ko na ko fa de lua ki fanga pilo levu kata ki fanga pilo levu mo lava piai o atu mo pare mo certificate pe me toki fa ha ko atu ai fa hino me ai e kau nga we pe ko ia ai tak mamata dia ai ko ia pulbagi mo me haki pe mo fa flang langi ke lava to ka wikuna ke lulu mo nai tingkeli io okay pe mo to mi aku fie mo he atu imala o wai fo ke hiwa tu imala pe nga tu e po uli pe awo ngona ai tangi si nai tingkeli he ofa nai tingkeli na malo chone koia te tawa mai ki he famalo tu kau hiwa ko to malo mai popo ki tau ka to nga Heilala pe mo Tonga Masani koe tolu okumahanga ai klupu ai kalapu kakai tangata Inglani pe mo kalapu te mata ia fai fokai aku ini bei lo mai witi hau ka to ka fofonga ki bua kata ke tal lulu ai kata ki mai fofonga be he o kala ko ni Inglani pe moe malo Latu fete mata tau ho ka te wa koe kalapu fofo nga ia mei tonga tapu ua koia mo tu ai pe kata ka mo pare kata ki mo tu pe mua pe koe uluaki kalapu holanga mei ko mo tu tonga tapu luaki kata kinela koi kesien na koi lulu pen na ke ua tai pe koi matapa koi balo tau hoko tu le baki hivi ba fili taha pe ngai mai moa ai koi fika tolu oku toi mahanga pe koi kalapu kai tangata Inglani pe mo klap le bata fai fokai aku ini lo mai viti koi pare pangata hafe tatau pe na pe mo hiwa tu ni kau hiwa ko to koi poni mo tu mari ko to koi wa kapulanga may kolmutua pangatafen ni mangiaw dia koy ulwaki koy fofo nga may kolfo tonga tapua pangay wafe
Matui Daniela ko lulu pe tau fafeta ke lang ko silini wat ka koe. Malo wate fa malo ki fa flang lagi ki nai tinggeli tu malakaho. Koia fa mana tatabe a pongpongi matui tai totongi lama ma pongpongi ko feu hi talu ngai e ka fine moi ko ni o kunau feu hi ke kalau ni ko Masani Heilala tai mta tau ai pe a pongpongi tong be ai ai tau toki tali tali ai be fa ko fa ku ka ko a pongpongi o ku fa ko heni ke mo la mai kai fa malo tu ilo sini ilo mai sini lea malo mo la mai fu a ho mo ua ko ni fa ma vai kau ke tu tai pe mo hoa ke mo la mai ki tau kau fa ta ka tong a phi phi ko ia o tau Heilala wa te fa ma lo mo le tonga ko ia ma lo pito mo me mai ka mo me a mo tok ta toka ma lo pito la ka to ya te ko ia si hiva na kalapu ba ko ia holo mo na tu Salote mo pa ma lo de ko nga ta ma ta mo flau e va na kau kata mo ba tu ko ni ma ke to ma fola e ke Heilala ka ma ko ke misela ko ia o ta ni Tonga Masani ora mo me mai ai ko fonga ni ka ma ko ia ba ko ni ma na fa pa ni he ni bisa te ta so he ko ka ho dale bo tu ko rano manu na MC ko sa ko ka ka do pelo mo ki abo mo me a